Pamiarsa, pemerintah Kabupaten Buleleng sane mangkin sampun netapang pertanian miwah pariwisata pinaka skala prioritas ring warsa 2021. Janten indike puniki nganutin visi misi pemerintah Provinsi Bali olih Gubernur Bali Wayan Koster. Kabaosang olih Wakil Bupati Buleleng Nyoman Sucitra, sesampun sidang penyampaian nota pengantar APBD warsa 2021, manut Sucitra ring warsa 2021, prakanti pertanian miwah pariwisata pacang kasikiang, sajeroning nyokong perekonomian pasca pandemi COVID-19. Makudang-kudang program realistis pamekasnyane ring widang pertanian miwah pariwisata, pacang kawentenin antuk maprakanti sareng makudang-kudang sane mapaiketan. Program prioritas puniki katargetang sida mamargi becik ring samian kecamatan. Tios program prioritas, panglimbakan ekonomi kerakyatan, Pemkab Buleleng taler ngrencanayang pawangunan SDM sane madue kualitas miwah daya saing, nincapang kawentenan adat miwah budaya, panglimbakan wewidangan berbasis potensi unggulan, pelayanan dasar miwah penguatan infrastruktur, taler prioritas penanggulangan krama tuara. Di 2021 itu sinergitas antara pertanian dan pariwisata. Jadi, salah satunya adalah bagaimana pembangunan infrastruktur untuk mendukung kegiatan-kegiatan di pertanian dan kegiatan di pariwisata untuk mempercepat pemulihan ekonomi di Kabupaten Buleleng ini. Ini yang sesuai dengan juga arahan dari pemerintah pusat untuk bagaimana mempercepat pemulihan ekonomi melalui program-program realitas yang masih memperkuat di tengah-tengah pandemi COVID-19. Makudang-kudang program sane karencanayang warsa 2021 puniki mabinayan ring warsa sadurungnyane, santukan pendapatan daerah dahat tedun ngantos 3,39%. Komang Yuda, Bali TV.